Ши хӀума хӀусамехь вовшах кхетча, цу хӀусамехь беркат чӀогӀа доккха хир ду. Иштта шайтӀанаш гена девр ду цу хӀусаман. И шиъ ду: арара чоьхьа волуш бисмилла даккхар, бисмиллахӀ аьлла, неӀ хьайиллина чоьхьа волуш бисмиллахӀ алар. ТӀаккха чоьхьа а волий, чохь болчарна ша тӀекхаьчча, «Ассаламу Ӏалайкум» олий, салам ло цо. ХӀусамехь беркат чӀогӀа совдоккхуш, шайтӀанаш гена доху кху шина Ӏамало. Ша неӀ хьайиллина чоьхьа волуш, бисмилла доккхий чоьхьа волий. Цо и дича, шайтӀа арахь дуьсур ду. ХӀунда аьлча и бисмилла ца даьккхича бен чоьхьа дала бакъо яц цунна. И бисмилла ца доккхуш дича, шайтӀо олу шен накъосташка: «Буьйсехь хӀусам хили шуна, чоьхьа довла». Цо билгалдо вайна, хӀораммо ша чоьхьа волуш и бисмилла даккха дезаш хилар. ХӀунда аьлча царах цхьаммо ша чоьхьа волуш бисмилла ца доккхуш дича, тӀаккха шайтӀан цу неӀаргахула чоьхьа дала магийна ду. Цундела бусулбачу нехан хӀусамашкахь уггаре чӀогӀа беркат совдоккхучарех хӀара ши хӀума ду: хӀусаме чоьхьа волуш хӀораммо бисмилла даккхар, хӀораммо, кӀант хуьлийла и я йоӀ, нана, да, ваша, йиша, хӀоранна чоьхьа волуш бисмилла даккха Ӏамо деза. ТӀаккха чохь Ӏашчарна ша тӀекхаьчча, «Ассаламу Ӏалайкум» олий, салам ло цо цаьрга. Инзаре доккха беркат ду хӀара хӀусамехь. ЧӀогӀа доккха беркат ду хӀара хӀусамехь. ТӀаккха цу тӀехь мало яре терра беркат кӀезиг хир ду. Юха дешал хьадисехь бохург. Цо боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ахь салам лолахь, хьуна а, хьан доьзална а беркат хир ду хьуна».